Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Ингье къе-пака ЧӀехи Гъалибвилин югъни алукьзава ва къе чи студиядиз алатай девирар чи хуьрер, чи ватанэгьлийри, чи районэгьлийри Ватандин ЧӀехи дяведа авур кӀвалахрикай, зегьметрикай ихтилат авун патал, тарих рикӀел хкун патал ва гьакӀни алай девирдиз вичи къимет гун патал атанва Вини Къартасарви Нагъиев Замир Шихламазович. Квез хвашкалди, Замир муаллим. Лугьун лазим къведа, Замир Шихламазович алай вахтунда Дербент шегьерда Дагъустандин гьукуматдин университетда муаллимвиле кӀвалахзава. Са шумуд йис идалай вилик ада Къартас-Къазмайрин хуьре са шумуд срокда хуьруьн кавхавал авуна. Къе чи суьгьбет алукьзавай суварикай, Вини Къартасвийрин иштираквиликай ва санлай къачурла хуьруькай са гъвечӀи тарихдикайни чна ихтилатда. Замир Шихламазович, куь чилер залзала жедалди Вини хуьре яшамиш хьайи тир. Алай вахтундани Вини Къартасрин хуьр, Агъа Къартасрин хуьр алайвал аламазма, гьабуруни чпин дердияр ава. Куь Вини Къартасарви яз чаз куь рикӀел хкунар ван атана кӀанзава. Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Вини Къартасар къадимли хуьрерикай сад я, фад лагьай тарих авай, хъсан адетар авай. Вини Къартасрин хуьр советрин девирдани, фад лагьай аватӀани, советрин девирда машгьур яз, 900 гектардилай виниз чилер авай, мулкар авай хуьр тир. Хъсан бегьерар къачуз, абур гьукуматдиз сдавать ийиз. Хуьр райондихъ галаз гьамиша алакъа аваз, чи хуьруьн гзаф ксарини кӀвалах авурди я чи районда, СтӀал Сулейманан районда. Абуру дяведин вахтунда хьайитӀа, 80 касдилай виниз Вини Къартасвияр дяведиз фена, абуру иштиракна, чӀехи пай абуру хтанач, телеф хьана дяведин женгера. Абурухъ галаз вири хуьр, са хуьр я, вири мукьва-кьилияр, тухумар, еке тухумар ава. Алай вахтундани Вини Къартасрик гзаф хтанва патарилай инсанар. Абур Шевченкода, Бакуда, Средняя Азияда гьанра хтана, гьабур исятда хуьр кутун хъувуна, еке хуьр хьана Вини Къартасрик, абуру чпин дуланажагъ кьиле тухузва. Алай вахтунда къулай шартӀарни яратмишнава, цӀийи месэла решатьна, адакай чи телевидениеда хьайиди я суьгьбет, ихьтин еке кӀвалах тухванватӀа, рекьер-хуьлер туькӀуьрни, къулай дуланажагъдин шартӀар, школа къагъуни, ана кӀуьд лагьай классдин школа ава. Заз лугьуз кӀанзава, алай вахтунда, ну, зегьметдал рикӀ алай хуьр, исятдани абуру чпин уьмуьрни давамарзава, хотя са пай куьч хьана Къартас-Къазмайриз, Къартас-Къазмайрин хуьруьз, Мегьарамдхуьруьн райондиз. ЯтӀани чи алакъаяр гьамиша авайди я, чун хъфизвайди я, хийир-шийир жуван мукьва-кьилияр гьана чӀехи пай амайди я. Гьа и вахтунда чна къартасвийри гьахьтин уьмуьр кечирмишзава. Замир муаллим, куь исятда куьне лагьайвал, Мегьарамдхуьруьн районэгьли я. Чна куь Мегьарамдхуьруьн акатзаватӀани, чна куь чи райондин агьали хьиз кьабулзава. За чиз, куьнени гьакӀ гьисабзава, вучиз лагьайтӀа куь бинеяр, бубайрин сурар авай чка Вини Къартасрин хуьр я. Чна, чун СтӀал Сулейманан райондай лагьана дамахзавайди я, вучиз лагьайтӀа еке районрикай сад, ихьтин бажарагълу инсанар яшамиш жезва, шаирар, алимар, военачальникар. Чна чи райондал гьамиша дамахзавайди я, чун Мегьарамдхуьруьн гила вынужденный хьана, переселение хьайила, залзала хьайила акъатнавайди я, тахьайтӀа алай вахтундани чи Вини Къартасрик еке хъсан къулай шартӀар авайди я, хъсан рекьер, хуьлер, булахар, булах чкаяр авайди, чуьллер. А вахтунда чна, за чи райондал дамахзавайди я, СтӀал Сулейманан райондал. Вучиз лагьайтӀа ина еке алимар акъатна, йикъара мад телевидениеда лугьурна, гьакьван еке хушдалди килигна чун, Цумурдал хьайи еке мероприятие, 100 йис хьанвай чи генералдин. Шайдаева. Шайдаева. Ахпа мад лугьуз кӀанзава чаз, еке, республикадин еке, машгьур инсанар акъатнавайди я чи районда. Эхиримжи вахтара ихьтин къалабулух лагьайла, заз ихьтин гзаф фикириз тазва, чи хуьрер арандиз куьчарна, чилер залзала хьайила 86 лагьай йисалай кьулухъ саки дагъдин хуьрер, иллаки ЯркӀи патавай хуьрер саки вири эвидна. Исятда гьана яшамиш жез къулай чкаяр я, рехъ-хвел авай чкаяр я. Ну, лугьун хьи, эвид тавуртӀани жезвай тир. ГьакӀ куь хуьрер, куь гуьне патан хуьрер амазма, кьве патал, кьве райондин арада пай хьанатӀани, гьа ихьтин абур ава. Куь рикӀел гьа хуьрер арандиз куьчдай вахтар, гьа девирда гьа кӀвалахрихъ къаришмиш хьайи заз чиз чи районэгьлияр куь рикӀел аламачиз туш. Эхь, а вахт 86 лагьай йис гила чун аялар ятӀани, жегьилар ятӀани, чаз вахт рикӀел алама. Гьа вахтунда гьукуматди гьахьтин программа акъудна, переселять авуна, а кӀвалахдин кьилени заз чизва чи хуьруьнви Азим Шагьпазович, председатель райисполкома яз, хьайи хуьрер, анал ЦӀийи Макьар хьурай, исятда Эминхуьр хьурай, чи хуьр хьурай, вири хуьрериз вири герек шартӀар яратмишна, аниз герек тир эцигунардай материал ахъайна, гьа кӀвалах гуьзчивилик кутуна кьиле организованный хьайиди я. Гьадалай кьулухъ хьайи хуьрер ихьтин хъсан гьяркьуь рекьер авай, хъсан къулай шартӀар авай, исятда виринра газ хьуй, яд хьуй, экв хьуй, вири авазва, асфальт сарвай куьчеяр, чӀехи пай са тӀимил кӀвалахар аматӀани. Гьа вахтунда кӀвалах дуьз гъиле кьуна тухвайди я Кьасумхуьруьн район, чи а вахтунда Кьасумхуьруьн район яз, Кьасумхуьруьн райондин абур регьберар кьиле аваз, кӀвалах кьиле фейиди. Замир Шихламазович, куьне инал рикӀел гъана Азим Шагьпазовичан тӀвар рикӀел хкана, гьам чаз чидай тир, ам геждалди чи районда кӀвалахнавай кас я. Ну, заз чиз мадни вини къартасвияр, тӀвар тур къартасвияр райондин тарихда, Дагъустандин тарихда авазва. Заз рикӀел хкиз кӀанзава Балакъардаш Султановни вини къартасви тир. Гьа ихьтин мад вужар рикӀел хкиз жеда? РикӀел хкиз жеда Гьажимуслимов Агьмед халу, председатель колхоз хьана гзаф йисара, дяведин иштиракчи тир, Абубакар халу, ам тир райондин архитектор яз хьана, Азим Шагьпазович чна лагьай, гзаф инсанар райондин заведующий хьана, адан тӀвар зи хъсан амач. Гьамиша районда вини къартасвияр исятдани ава. КӀвалахзавай ксар, вини къартасвияр. Гьабуру чпин пай кутурди я райондин вилик тухунин кӀвалахда. Агьмед халудин девирда сад лагьайди яз Дагъустанда цепь алай, танкунин цепь алай комбайн хкана ада. 900 гектар чилер ава лагьай вахтунда, ибур еке чилер тир, абур цазвай тир. Исятда кул-кусар акъатнаватӀани бязи чкайриз. ЯтӀани ишлемишзавайди чилер гзаф частный, хсуси вилиз элкъуьрна, ишлемишзавай чкаяр, ну, Агьмед халудин девирда вири абур цазвай тир, гьатрай ам гваз, цепь алай ам гваз, комбайн гваз, гьахьтин вилик кьилерик квай колхоз тир а вахтунда, Куйбышеван колхоз лугьузвай тир адаз. И, значит, пай кутунвайди гьабуру дяведин вахтундани фронтдиз еке куьмекар гана, къуьл хьурай, маса шейэр хьурай, вирида фронтдиз кӀвалахзавай тир а вахтунда вини къартасвийрини чпин пай кутурди я, и алукьзавай суварик гъалибвал хьун патал Ватандин ЧӀехи дяведа. Фикир ава, ихьтин халкьдин сивер ава, къартасвияр лугьуда, муьгъуьн хам алай къартасвияр. Ам вуч лагьай гаф я, ам гьикӀ Амма авай ихтилат я, муьгъуьн хам, муьгъуьн, има лагьай вахтунда кӀевид лагьай гаф. Муьгъуьн хам жеда гзаф зурба кӀевиди. Ага хъуьтуьл анал маса тарарин хам хьиз туш. Гьавиляй абур чпин гафунал кӀеви, зегьметдал рикӀ алай, гьахьтин лагьай гафунин иеси вичин, яр-дуст, мукьва-кьили кӀандай, мугьманар кӀандай. Гьахьтин муьгъуьн хам алайбур гьавиляй лугьузвайди я, вучиз лагьайтӀа абур лагьай гафунин иесияр я абур. Сара чазни чида, и Агъа хуьруьн, исятда Къартас Къазмайрин жемят чи хуьрерин жемятриз килигайла, Гьамиша гатфарла живер къадалди салал алахънавай халкьар я, чахъ гекъигайла. Ну, чун акьван куь хьиз алахъзавач ман, ЦӀийи Макьар, Эминхуьр, Герейханован хуьрер са тӀимил кьван гьабурун уклад са масакӀ я. Замир муаллим, ихьтин са месэла: алай вахтунда ЦӀийи Къартасар лугьун хьи чи, куь яшайиш гьикӀ я, хуьруьн яшайиш? Алай вахтунда чи хуьруьн кьиле акъвазнава Нагиев Амар Нагиевич, чил гада я, 37 миресрикай я, еке кӀвалах тухуз, им тарифун туш, авайвал лагьана кӀанда, такьатни гъиле авайди касди. Ада хуьре асфальт цун патал рекьер, благоустройство вахтунда хуьруьн къамат дегиш хьана. Гьатта гьадалай виликни хьанвай ксар я, Гьабибуллагь Гьамиди, хуьр вуч яратмиш, вичин къайдадиз гъанвайди гьада, гьадалай гуьгъуьниз чна кӀвалахна, гьадалай залай гуьгъуьниз мад ана, Шихвердиди кӀвалахна, Тариева зи миресди. Исятда жегьил гада я авайди, вири кӀвалахар гъиляй къвен ийизва, ийин ийизва касди, исятда еке миллион манатдик квай спортивный сооружение еке ам ийизва, башламишзава чи хуьруьз гьахьдай вахтунда анал эцигзава. ГьакӀни вири газ, экв, яд, вири вахт-вахтунда са сефердани абур хкатазвач. Хъсан дом культуры ава, школа ава, значит, медпункт, вири къулайвилер авайди я, кӀвалахдик килигни ийизва жегьил гадани, мадни еке агалкьунар хьурай вичихъ. Авазва вири шартӀар. Зегьметдин патахъай лагьайтӀа, халкь за квез лагьана, зегьметдал рикӀ алай халкь я. Гила куьн алай вахтунда куьн машгъул кӀвалахдал, куьн гьукуматдин университетда муаллим я, куьн учебно-производственный практикадин руководитель я. Чаз куь филиалда, Дербентда авай филиал квел машгъул ятӀа, куь кӀвалахдикай гьихьтин пешекарар гьазурзава? За чиз, къе-пака школайра экзаменар куьтягьайла, абур, аялар, студентар кӀелизни физва, за чиз, гьахьтин кӀвалахарни куьне тухузва. Ну, Дагъустандин гьукуматдин университет квез чизва, район, республикада сад лагьай университет я, сифте хьанва. Гьа университет арадал тун паталай чи ватанэгьли, чи районэгьли, чун вирида гьуьрмет ийизвай рагьметлу АбутӀалиб Абилович Абилова ахъайна, зегьмет чӀугуна гьа университет, хъсан коллектив кӀватӀна, хъсан дараматар эцигна, 25 йисалай виниз ам ректор хьана. Ам са шумуд рекьяй алим тир. Заз Аллагьди гьахьтин бахт гана, гьам ректор тир вахтунда университетда кӀелдай, 74 лагьай йисалди зун экечӀайди я. Гьадалай кьулухъни хъсан коллектив хьана, исятда еке илимдин центр я, меркез я. Ана еке факультетар, гьадан бинедаллаз ана ахпа хьайи технический университетар, абур вири университетдикай хьанвай абур я, филиалрикай, гьадан факультетар делитна хьайиди я. ГьакӀ вахтунда еке тарих, 85 йис хьанва университетдин, чи, за кӀвалахзавай филиалда, 25 йис я филиалдин, сад лагьай филиал я гьамани чи Южный Дагъустанда. Ана гзаф студентар хьунвайди, исятда авайди, идалай кьулухъни жеда. Исятда 800 студентдилай виниз студентар ава. Кьве направление ава: юриспруденция и экономика. Ибур высшее образование, бакалавриат гьазурзава. Чи филиалда. Чи филиалда. Гьадалай гъейри са направление ава, кьулан образование гузва, среднее специальное образование, амма экономика и бухгалтерский учёт лугьуз. Абур аниз къвез жезва кӀуьд лагьай класс куьтягьай вахтундани, 11 лагьай класс куьтягьай вахтундани. Лугьузва, гзаф филиалар авай тир, филиалар хьана. 90 лагьай йисарилай кьулухъди образованиедин вопрос гзаф четинз хьанва. РикӀел акьалтӀани хьайитӀани, гьини хьайитӀани филиалар ахъайиз хьана. Авторитет, подвалрани, квартирайрани, гьини хьайитӀани ахъайиз, гьадан къимет агъуз аватна. Вуж хьайитӀани кецӀва, гана пул кецӀа. Аллагьдиз шукур хьуй, вахтар дегиш, яваш-яваш, яваш-яваш дегиш хьана, алай вахтунда Дербентда авайди основной кьве филиал. Сад лагьай чи гуманитарный, Дагъустандин гьукуматдин университет чи, кьвед лагьайди технический университет, ана технический специальностар авайди. Мад лугьузва, высшее образование абур ацӀанва, за квез лугьун са ихтилат, алай вахтунда Высшее образование авай ксар туш, абур дипломар гвай ксар я. Гьа 90-е годырилай кьулухъ, 90 лагьай йисарилай кьулухъ гьада, вуж хьайитӀани экечӀиз, диплом къачуз, кьацӀал эцигиз, исятдани специалистар гьамиша герекзавайди. Хъсан специалист кӀваляй эверзавайди. Абур ихтилатар. И Дагъустандин чи филиалда, Дагъустандин университетдин филиалда еке, ама, руководитель чи, ама, язва Абдулкеримов Исмаил Завирович, кандидат экономических наук, доцент. Мад икӀ лагьана кӀанда хьи, ада бубадини образованиедик еке пай кутурди я, амма АбутӀалиб Абиловичахъ галаз гьадан проректор тир гьа вахтунда. Има наследственный, преемственность поколений лугьузва урусри. ГьакӀ вахтунда экономистарни юристар гзаф хьана, специалистар авай туш. И чи филиалдин основной кӀвалах, фикир ам я, кӀвалахдин ери хъсанарун, гьазурзавай специалистар еке дережадинбур хьун. Пуд сеферда, гьа студентди пуд сеферда ихтияр гузва гьадаз даватда, лишь бы гьада кӀелрай, гьадаз са вуч ятӀа чир хьурай. Пака Дагъустандин университет куьтягьнавайдалай, гьукуматдин университет куьтягьнавайдалай, гьадан уровень. Исятда вири къуллугърик квайбур, чи республикадани, чи райондани, гьабур вири университетдин выпускникар я, гьабур кьалтӀарнавай инсанар я. Абур, значит, лугьуз жеда инал чи Имам Низамудинович Яралиев, значит, Нариман Шамсудинович, райондин кьил Абдулмуталимов. Абурни выпускникар я, гзаф ксар ава, патарал кӀела яшамиш жезва, алимар ава, университет куьтягьнава. ГьакӀ вахтунда еке фикир исятда гузвайди филиалда, са бязибур ягъазва ша кӀвалахдихъ. Исмаил Завирович, за квез лагьана, за гьакӀан ихтилатар авурди инал, ада кас ихьтин вичин фикир авай кас я, только ери хкажна, требовать, тӀалабна, значит, гьабурукай хъсан специалистар. Пака университет куьтягьнавайди лагьайла, гьа кӀвалахдал дамахдайвал. ГьакӀ язни исятда правоохранительный органра, халкьдин майишатда, анра кӀвалахзавайбур чӀехи пай университетдин выпускникар я чи. ГьакӀ вахтунда исятдани чна гьа кӀвалахдиз фикир гузва, гуьзетзава, къвен ийизвайди я, мадни атана кӀанзава чаз, вучиз лагьайтӀа абуруз жуван райондин агьалийриз, жуван лезгийриз хъсан образование хьайи вахтунда чи дуланажагъни хъсан жеда, чи гележегни хъсан жеда, чаз кӀанзавайди гьа кӀвалах я. Значит, гьа кӀвалахдал исятда филиал машгъул я. 30-далай виниз алимар ава чаз, доктор наукар, кандидат наукар, доцентар, еке программаяр ава чаз ихьтин культурный кӀвалахар, спортивный кӀвалахар, акцияр тухузва. Гьар суварин вилик чи ана гьахьтин адет хьанва, яшлу инсанрин кӀвалериз физ, гьабуруз жедай куьмекар гун, значит, жедай куьмекар. Анал престарелыйрин кӀвал авайди, Дербентда квез дом престарелых лугьуз. Гьаниз физвайди мукьвал-мукьвал, акцияр тухузвайди чна. Гьахьтин студентрин уьмуьрни хъсан, ихьтин организованно, культурно-массовый, воспитательный, социальный рекьяй еке кӀвалах тухузва. Гьабуруз чпин ватандал рикӀ хьун, чпин пешедал рикӀ хьун, чӀехи-гъвечӀи чир хьун, чи адетар гьабур кьиле тухун, гьабур давамар хъун, гьа кӀвалахдиз еке фикир гузвайди я чи научно-педагогический коллективди. Куь студентриз общежитияр ава? Ва общежитияр авач. А кӀвалахдин за чиз кьес язва. Общежитияр авайтӀа, хъсан жедай тир, общежитияр авач. ГьакӀ вахтунда има, ну, девирни четин хьана вахтунда кваз кьван, девирни четин хьана, исятда атӀа еке такьатарни ихьтин авач. Мумкин я, и суални чи головной институтди, университетди кӀвалах гъиле кьуна, мумкин я кӀвалахни вилик фин. Исятдани чаз ина ислен юкъуз 13 лагьай числадиз олимпиадаяр физва, 13, 14 лагьай числайриз, сифте математикада, ахпа обществознаниеда. Гьабура гъалиб хьайи инсанар, гъалиб хьайибур ма, абур кьабулда, поступатьдайла гьабур патахъай директорди вичи лагьайди я, за алахъда, гьабур ихьтин победителар, гьабур льготный абуралди, условияралди, шартӀаралди кьабулда лагьана. КӀелдайлани за квез лугьун, гьамиша руководстводин вилик квайди я вопрос, гьабур чирвал гурай лагьана. Кепек шийид ихтилатар, абур чи фадлай рикӀелай алатнавайди. 25 йис я филиал аваз. Ни алай вахтунда сон эхиримжи 10 йисан къене заз ван тад таша, икӀ хьана, акӀ хьана, атӀа лагьана. ЕГЭ-дин экзаменрин нетижаяр гьисаба кьуна, анжах ЕГЭ-дин нетижаяр гъиле амзава, баллар ава, проходной балл вирида чизва, вири кьилин образование, учебный заведениейриз. Гьабурун бинедаллаз кьабулзавайди. Са жуьредин абур ихтилатар, шапка хьана, тӀам хьана, абур, гьакӀан ихтилатар авай туш. Только ЕГЭ-дин чирла и в дальнейшем илимдал машгъул жедай возможность авай студентриз. Иштиракзавайди конференцияда, республикадин, Москвада чкаяр кьуна хтай гадаяр ава чи ана, ихьтин поощренияр авуна гьана. Гила илимдиз, чирвилериз, специальность къачун патал гзаф алахънава гьахьтин филиалар. Чун гъавурда акьазвайвал, куьне куь университетдиз цӀинин, лагьан хьи, выпускникриз эвер гузва, заз чиз гьа кӀвалахдизни йис-йисандавай шегьерни хъсанвилихъ дегиш жезва, шегьер халисан шегьердиз элкъвезва. Гзаф ихьтин еке, федерациядин дережада авай хьтин мярекатар хьана, 2000 йисан мярекатар, гьа кӀвалахар давамни хъжезва, къеле цӀийи хьанва, гзаф кӀвалахар шегьер чир жедайвал авач, заз чиз, шегьер чи лагьайтӀа жеда Кьиблепатан Дагъустандин, Дагъустандин Кьиблепатан меркез лагьана жеда. Замир муаллим, чухсагъул, квехъ агалкьунар хьуй, заз чиз, пака чӀехи гъалибвилин суварин югъ я, ви районэгьлийриз, ви хуьруьнвийриз, ви мукьва-кьилийриз, ви на тарсгай студентриз, заз чиз, куь патай тебрикар лагьайтӀа хъсан жеда. Гьуьрметлу районэгьлияр, гьуьрметлу чи мукьвабур, вири чара кас авай туш, жуванбур я. Квез алукьзавай гъалибвилин чӀехи сувар мубаракрай. Ватандин чӀехи дяведа гзаф инсанри, чизва, 28 миллиондай вилик советрин инсанри чпин чанар гана, и гъалибвал къазанмишна. Квез сувар мубаракрай, еке агалкьунар хьурай, сад лагьай чандин сагъвал хьурай, дуьнья ислягь хьурай, берекат хьурай. Гьамиша чи лезги, чи мусурман адетар гьабур хуьдайвал хьурай, чӀехи гъвечӀи. Чна гьикӀ чун чи диде-бубайри вердишарнатӀа, гьабур чнани чи аялар чна дамахдай гележег хьурай чахъ. Мубаракрай квез. Аллагь. Амин. Чухсагъул. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи передачада иштирак авурди вини къартасарви, алай вахтунда Дербент шегьерда гьукуматдин университетда муаллимвал ийизвай Замир Шихламазович Нагъиев я. Чаз гьадахъ чандин сагъвал, кӀвалахда, хизанда, уьмуьрда агалкьунар хьана кӀанзава. Чухсагъул.